El sistema respiratorio tiene la función de realizar el intercambio gaseoso, aportando durante la inspiración aire rico en oxígeno y durante la expiración expulsa aire con una cantidad mayor de dióxido de carbono. Este proceso se da inicialmente por la entrada de aire a través de la nariz, en donde el aire es filtrado, calentado y humidificado. Posteriormente es conducido hacia la faringe para atravesar la glotis, llegando a la laringe. De esta llega a las vías inferiores, que son la tráquea y el árbol bronquial con sus segmentaciones. El aire avanza llegando hasta los bronquiolos, de los cuales va a acceder a los alvéolos, que es la zona donde se da el intercambio gaseoso con la sangre. Durante este trayecto mecánico se presentan muchos ruidos, son los cuales vamos a estudiar el día de hoy. Durante la auscultación del aparato respiratorio se pueden distinguir 4 tipos principales de ruidos normales. En la nomenclatura de este vídeo los agruparemos en 3 tipos. Ruido laringotraqueal, también llamado soplo glótico, respiración traqueal o respiración brónquica. Es un ruido intenso, áspero, de tono alto, de timbre tubular. Se percibe en las 2 fases de la respiración, pero se escucha más intenso y duradero en la expiración. Ambas fases están separadas por un pequeño silencio que en música se conoce como staccato. Este ruido es semejante al que se produce soplando un tubo de regular calibre o al inspirar y expirar poniendo la lengua sobre el paladar como para pronunciar la letra G de manera aspirada. El mecanismo de producción de este ruido se debe al flujo turbulento de aire en las vías respiratorias, el cual se va a predecir según el número de Reynolds, el cual explica que los cambios de diámetro de menor a mayor y la velocidad del flujo de aire va a depender si el flujo va a ser laminar, como en el caso de las vías que no hay cambio de diámetro, o turbulento, como en el caso del paso del aire a través de la glotis, de la faringe hacia la laringe, o durante la expiración de la laringe a la faringe, en el cual la glotis actúa como diafragma bidireccional causando este flujo turbulento. Durante la expiración, además, las cuerdas vocales al cerrarse y ir hacia la línea media provocan que el sonido expiratorio sea de mayor intensidad. Topográficamente lo podemos auscultar a nivel de la laringe y la tráquea en la cara anterior del cuello. En la parte dorsal del tórax, también en la parte cervical se puede escuchar, aunque con menor intensidad. Escuchemos un ejemplo en un niño. Escuchemos ahora el ejemplo de un adulto. Murmullo vesicular. El murmullo vesicular se percibe en todos los sitios en que el pulmón está en contacto con la caja torácica. Es un ruido suave de tonalidad baja que predomina en la inspiración versus que la expiración con una relación 4:1. Es un sonido similar a cuando se aspira aire con la boca disponiendo los labios como para pronunciar la letra F o B. El análisis acústico reporta sonidos entre 16 y 1600 Hz, pero los de mayor amplitud están entre 100 y 200 Hz, que le dan un tono grave al murmullo vesicular. El mecanismo de producción se basa en 2 principales teorías. La primera dice que al entrar el aire a través de los bronquiolos, que son de menor calibre en comparación al vestíbulo alveolar, esto genera un flujo turbulento, dando el sonido que ya se ha mencionado. La teoría más acertada es que al entrar el aire y va distendiendo los alvéolos que estaban previamente colapsados, crea vibraciones, lo cual da el murmullo vesicular. Este se ausculta con mayor intensidad debajo de las clavículas, en los primeros 2 espacios intercostales,
en la región infraaxilar y en la región infraescapular respecto al tórax posterior. Vemos que se puede auscultar en muchos sitios, pero debido a la interposición de músculos y tejido óseo, solamente se puede auscultar con esa intensidad en los sitios ya mencionados. Vamos a escuchar ejemplos de murmullo vesicular, con una modificación en el cual fue aumentado para poder apreciarlo mejor. En el caso 2 solo se le dio un pequeño aumento para poder apreciarlo un poco más similar al que se escucharía fisiológicamente. Sin una experiencia clínica sería difícil saber si el ruido está aumentado o disminuido, ya que este puede variar en muchas situaciones. Podemos encontrarlo aumentado o disminuido según los casos clínicos. Funcionalmente, en el niño, debido al menor grosor de la pared torácica, se escucha aumentado en comparación con el adulto, y en la mujer se escucha más que en el hombre. En los casos de hiperventilación, como en el ejercicio, en la acidosis metabólica, o en los casos de compensaciones en la cual un sector del pulmón compensa un lado afectado. Vamos a escuchar esa hiperventilación como el murmullo vesicular de manera aumentada. En el caso que puede estar abolido en una hipoventilación, como el caso del enfisema pulmonar, en los casos de obstrucción, como cuerpos extraños, tumores, edema laringio, o algunos casos en los cuales hay una sustancia que altera, como líquido, aire, como el caso de las neumotórax, los hemotórax o los derrames pleurales. Cabe mencionar también que en el paciente obeso, debido al panículo adiposo, el murmullo vesicular se escucha con menor intensidad. Y finalmente, el ruido broncovesicular. Es un ruido intermedio a la respiración laringotraqueal y al murmullo vesicular. Tiene una intensidad moderada y un tono moderado. La relación inspiración-expiración es 1-1, con un timbre murmurable pero tubular. Se escucha sobre la bifurcación de la tráquea y las áreas del tórax cercanas a los bronquios principales. Topográficamente correspondería a tórax anterior, manubrio de esternón, regiones infraclaviculares, principalmente la derecha, y el área donde topográficamente estaría la bifurcación traqueal. Y en el tórax posterior, especialmente en el tórax posterior, en la región interescapular, especialmente en el lado derecho. Escuchemos algunos ejemplos. Nos vemos hasta la próxima.